जी व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे भैया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अल्लाह ताला का बड़े एहसान है, उम्मीद है कि आप भी खैरियत से होंगे। तो भैया आज की ये जो वीडियो बड़ी कमाल की वीडियो अब बासियों के लिए मैं लेके आया हूँ, क्योंकि पहले मैंने एक इसका फर्स्ट पार्ट जो अपलोड किया था उसमें आपको बताया था कि जो तुर्की बॉर्डर की क्या सूरत हाल है और लोग जा रहे हैं ग्रीस में या नहीं जा रहे। उसके बाद फिर मैंने आपको बताया कि ये बॉर्डर ओपन क्यों हुए। तो अभी मैं ये बताने जा रहा हूँ कि ये बॉर्डर कितनी देर तक ओपन रहेंगे, तो इसमें कौन कौन से लोगों ने फ़ायदा उठा लिया है, उठाया है या नहीं उठाया। तो जनाब बिल्कुल ये बॉर्डर ओपन हो गए हैं। यहाँ पे लोग काफ़ी दूर दूर से जो है वो आए हैं, निकले हैं, अपने मकसद में कामयाबी ले रहे हैं। लेकिन कुछ लोग अभी तक भी ये सोच रहे हैं कि यार ये क्या मामला है, अभी तुर्की ने ओपन किया है, जब यूनान अपने बॉर्डर ओपन करेगा तो हम फिर जाएंगे। लेकिन उन लोगों के लिए, उन भाइयों के लिए ये अर्ज़ है कि यूरोप ने अपने बॉर्डर अभी तक कोई इतला नहीं है, मखसूस राय से मैंने पता किया है, अभी तक कोई इतला नहीं है कि यूरोप अपने बॉर्डर ओपन करेगा या नहीं करेगा। सिंपल अभी तुर्की ने बॉर्डर ओपन किया है और वो लोगों को कह रहे हैं कि आप यहाँ से निकल जाएं, तो हम आपको जो है ना वो बड़े अच्छे तरीके से कहते हैं कि आप यहाँ से चले जाएं। खुद वो बसों पे लोगों को छोड़ के जा रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था कि जो है ना वो बसें भर भर के लेके आ रहे हैं। जनाब जहाँ से भी लोग मिलते हैं उनको, गलियों में लोग मिलते हैं तो उनको वो कहते हैं कि अपने चांदते लेके आओ, हम आपको छोड़ के आते हैं बॉर्डर तक, वहाँ से आप यूनानिस्तान के लिए निकल जाएँ। अभी मुझे दोस्त बता रहा था, वो कह रहा था कि हम गली में खेल रहे थे, तो मतलब आया हूँ मैं काम से, तो फ़ौरन उन्होंने मुझे कहा है कि तुमने यूनानिस्तान नहीं जाना, वो चंद्रमा वाले आए हैं। उन्होंने जनाब कहा अपना चांदता लो और जल्दी से यहाँ पे आप लोग जाओ, अभी हमने बॉर्डर ओपन कर दिए, बाद में फिर आप लोग जाओगे, हम आपको जाने नहीं देंगे, अभी टाइम है, आप निकल जाओ यहाँ से। मतलब कि तुर्की इस टाइम बिल्कुल जो है वो रिफ्यूजीज को सपोर्ट कर रहा है, और जितने लोग पीछे ईरान से आ रहे थे उनको भी नहीं पकड़ रहे हैं, और जितने लोग जनाब यहाँ पे कैंपों में थे उनको आज़ाद कर रहे हैं, उनको छोड़ रहे हैं, वहाँ से बसें भर भर के ये लेके यूनानिस्तान के लिए रवाना कर रहे हैं। तो जो मेरे भाई इस मतलब के जिद पे हैं या इस इंतज़ार में है कि जब यूनान कहेगा कि रेफ्यूजीज आ जाए, उनको वेलकम करेगा, हम तब निकलेंगे, तो उन भाइयों के लिए मेरी अर्ज़ है, उनको इतला है कि जनाब इस तरह का कुछ भी नहीं सीन होने वाला, ना ही यूनानिस्तान ने कहना है और ना ही उन्होंने अपने बॉर्डर ओपन करने हैं। तो काइंडली जिन लोगों ने जाना है वो बिल्कुल वेट ना करें, क्योंकि पहले ये डर होता था कि यार ये पकड़ लेंगे, अपने कैंप में ले जाएंगे, जनाब ये चैनाकली है, दरना कैंप है, अदना कैंप है, अनारकली कैंप है और उसके अलावा जनाब वो कौन सा और कैंप है, उस्मानिया कैंप है, जो बड़े ही जालिम कैंप है, जहाँ पे लोग मतलब के ये जाते हैं और वो कहते हैं कि जनाब 6-7 माह जो है ना वो वहाँ पे कैद कर लेते हैं, 8-8 माह तक जो वहाँ पे कैंप लग जाता है। तो अभी इसका एक बेनिफिट ये हो गया है कि चलो यार, चाहे जो भी हो, वो ग्रीस वाले वेलकम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उनको नहीं करना, वो तो अपने रेगुलर ड्यूटी पे है। तो लेकिन जहाँ पे उन्होंने वो किया है, ये जो ग्रीस वाले हैं, पहले इनका डर होता था कि ये पकड़ के ले जाते हैं, अभी इनका डर तो कोई नहीं है ना। मतलब कि अभी मुझे दोस्त बता रहे थे कि जहाँ पे जनाब लोग गेम कर रहे थे 2200 की, 2500 की, 800 की, 900 की, वहाँ पे डैंकर लोग क्या कर रहे हैं, वो सिर्फ 400 से 500 भी नहीं, 200, 250, 200, 250, 150, 200, 250, 150 तक जनाब वो ले रहे हैं, और वो लोगों को लेके जा रहे हैं, मतलब कि वो यूनानिस्तान की टैंक लगा रहे हैं, और वो कहते हैं कि हम आपको E85 और E90 पे छोड़ देते हैं ले जाके। तो उससे आगे जो वो क्या होगा। अभी दोस्त से मेरी बात हो रही थी, इंशाल्लाह वो जल्दी जो ही पहुंचता है उनसे मैं इंटरव्यू करता हूँ कि आप किस तरह पहुंचे। वो कह रहा था हमने टैंकर से 250 रुपये जो है वो बुक किया है, तो वो हमें कह रहा था कि आपको मैंने जाके छोड़ के आना है E85 पे, वहाँ से हम खुद चले जाएंगे। तो लेट्स सी, इंशाल्लाह देखते हैं अगली एक और अच्छी वीडियो में कि क्या बनता है, क्या निज़ाम होता है। तब तक के लिए मुझे तो इजाज़त, आप देखें ये ज़रा वीडियो, तो मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़। Devam, devam. Evet, şu anda mültecilerin sınır boyuna yürüyüşleri devam ediyor. Milas Haber Ajansı olarak görüntülemekteyiz. Yavaş yavaş. Mülteci buraya gelmiş durumda. Onlar burada otobüslerini bekliyorlar ve Avrupa'ya gitme arzusu içerisindeler. Buradan otobüse binip ilk önce Edirne'ye, sınır kapısının oraya doğru hareket edecekler. Oradan da daha sonra sınırı geçip Avrupa'ya doğru yol almaya başlayacaklar. Tabii ki Esenler otogarında yoğun bir kalabalık da söz konusu. Bazı otobüs firmaları bununla ilgili ek seferler de koymuş durumda. Edirne'ye gidecek vatandaşlar için normal. Seyahat eden vatandaşların bir yapılması oldukça güçleşti, çünkü bir anda birçok yabancı uyruklu vatandaş sınıra doğru hareket edince Edirne otobüslerinde yer bulmak bir ayrı güç hale geldi ve bununla ilgili de otobüs firmaları ek seferler düzenliyor. Burada şu anda kalabalığı da tamamen arkadaşım Serdar size gösteriyor. Yoğun bir kalabalık var. Şu anda 12 otobüsü var, yaklaşık birkaç dakika içerisinde o da hareket edecek. Şimdi tamamen arkadaşıma rica edeyim, tekrar otobüse doğru gidelim. Şimdi otobüse doğru bir hareket edeceğiz. Tamamen arkadaşıma rica edeceğim, otobüse bir girelim. Serdar otobüse girelim. Evet, bu bir ek sefer aslında. Edirne'ye giden ek sefer. Normalde bu saatte bir otobüs yoktu. Ancak yaşanan yoğunluktan dolayı bir ek sefer düzenlendi Edirne'ye. Şimdi tamamen arkadaşıma rica edeceğim. Adana.
Yunan. Canlı. Evet. Devam edelim arkaya doğru. Zaten kamera arkasından. Üst katın daha yoğun olduğunu düşünüyoruz. Tabii birçoğu da konuşmak istemiyor, görüntülenmek istemiyor. Birçok Suriye vatandaşı. Evet. Nereye gidiyorsun? Suriyeli. Aynen. Nereye gidiyorsun? Edirne. Sonra Avrupa Barışı. Evet. Ne kadar süredir Türkiye'de yaşıyorsun? 4 sene. Neresinden geldin? İdlib. İdlib'den geldin. Aynen. Şu anda geldim. Evet. Türkiye'den çıkıp Avrupa'ya gittin. Aynen. 4 milyon burada Suriyeli var. Avrupa bir şey almıyor. Niye? Avrupa bir şey almıyor. Değil mi? Türkiye hepsi burada Türkiye geliyor. Niye? Orada biraz alsana. Değil mi? Evet. Siz de görürsünüz. Ekranlarınıza getirdik. Evet. Toparlayacak olursak şimdi otobüste kalkacak. Aynen. İlk neresi? Marakanlama. Kıfrendil. Aynen. 4 sene önce geldin. Türkiye'de ne iş yaptın? Çok bir şey çalıştım. Fabrika, markete, inşaat, çok bir şey fabrika çalıştım. Evet. Şimdi Uğur yolculuğun ilk önce Yunanistan sonra nereye gitmek istedin? Ben. Orada. Aynen. Devamlı düşündüm. Hangi ülkeye gitmek istedin? Bilmiyorum. Aynen. Peki Türkiye için ne söylüyorsun? Türkiye mültecilere kucak açtı. Suriyeliler geldi. 4 milyon Suriyeli var. Evet yani çok fazla oldu. Burada hiçbir şey kalmadı. Yani hiçbir şey kalmadı. Çok bir şey burada var değil mi? Ben yanlış konuşmayayım. Çok bir şey burada var. Yani burada şimdi 4 milyon var. Yarın 2 geliyor. Ben Türk değilim. Ama konuşuyorum ya. Sadece o kadar. Bir daha olmuyor. Bana devam ediyorsun değil mi? Aynen. Aynen bir şey diyecek istiyorum. Benim adım Abdullah Gölgür. Afganistan'dayım. Uçanlarda Türkiye'de çalışıyorum. Her işte çalıştım yani. Ama aslında Türkler iyi birisidir. Sağ olsunlar bize kucak açtılar. Ekmeğimizi yediler. Ama iyi insanlar. Allah razı olsun. Şimdi de Yunanistan'a gitmek istiyoruz. Yani ülke hedefimiz Alman ya da Fransa olacak. Eyvallah. Teşekkür ederim. Nereden dönüyorsun? Türkiye öğrenirsin. Türkiye yok. Türkçe yok mu? Yunanistan. Tamam. İnşallah Yunan. Tamam. Kaybolmasın diye. Nereye gidiyorsun? Biz sınırdan geliyoruz. Tam olarak bilmiyoruz. Evet. Şimdi nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Daha sınır varsa oradan geçeceğiz. Yunanistan sınırına mı? Evet. Burası Bulgaristan sınırıydı herhalde. Evet. Siz şimdi Yunanistan sınırında mı? Evet. Around 300 refugees, including women and children, are moving towards the Greek border after Turkey opened its borders to Europe. This comes amid renewed fears of a new refugee influx after Russian-backed Syrian regime forces killed 33 Turkish soldiers in Idlib. Turkey retaliated by hitting Assad regime targets in the region. Serbest geçebiliriz. Zaten jandarmayı bize söylemişler. Herkes bize söyledi. Sınır açık artık. Gidebilirsiniz. Her zaman da gidebilirsiniz. Since the Syrian war began in 2011, Turkey's been hosting more than 3.7 million Syrian refugees. Since December 2019, a brutal Russian-backed Syrian regime assault forced almost 1 million more civilians towards Turkey's border. Turkey says its refugee policy hasn't changed. But with an imminent humanitarian crisis unfolding near the border with Idlib and the EU's indifference, the country will no longer be able to cope with another wave of refugees. Those fleeing Assad regime forces will be given a free passage to Europe via land and sea. In 2016, Turkey and the EU signed an agreement to deal with the influx of refugees heading to Europe. The EU pledged $6.5 billion in financial aid to Ankara and visa-free travel for Turkish citizens throughout the EU if it could halt the flow of refugees to Europe. But Turkey says the EU has failed to live up to its promises. Biz 8 yıldır Suriye'den kaçmak zorunda kalan bu mültecileri ülkemizde ağırlıyoruz. Ve 40 milyar doların üzerinde biz bir harcama yaptık. Avrupa Birliği verdiği sözü zaten tutmadı. Ve şu ana kadar verilen, o da bizim milli bütçemize değil ha, uluslararası STK'lar vasıtasıyla Kızılay'ımıza, AFAD'ımıza gelen rakam 3 milyar avro gibi bu civarda bir rakam. Burada da sözü tutmadılar. Turkey has been unilaterally managing the Syrian refugee situation and fighting terrorists along its border with Syria. But with calls for a safe zone in Idlib continuously ignored, Turkey continues to bear the weight of the crisis. Evet, arkadaki arabayı da açalım abi. Çünkü bizim memleket savaş var. Rahat değilim o yüzden de biz memlekete terk ettim. Başka memleket buraya geldin sakladın dedin ki burası şimdi daha sıkıntı var. Bizde kimlik yok, sigorta yok. O yüzden de bizde çalışmaya kabul etmiyor. Mecbur buralarda terk edip Almanya'ya gittim. Şimdi haber gördüm ki Almanya'ya izin verir herkes gidebilirsin dedi. Almanya'ya gidiyor bugün. Şimdi otobüsüm burada var. 150 lira kiraya verdim. Gidiyoruz biz Almanya tarafta.
Ver. Getir şoför, getir. Kalkıyor. Var mı orada bir şey? Gelin. Devam ediyorsun. Nereye de götür? Bak abi. Nerede? Devam ediyor mu? शेयर में पैसा नहीं थी मेरा